Tukulolo ki he ʻAfiona. Ke fakamolemoleʻi kimautolu ʻEiki. Kapau ʻoku mau haʻu ki heni ʻoku ʻi ai ha ngaahi loto ʻoku kovi, fakamolemoleʻi, ngaue mai hokomau loto. He ko e ʻOtua koe ʻo e loto. Ke hangai fofonga mai ki homau loto. Ke ʻafio mai ʻOtua. Ke ʻafio mai pē ko Sīsū Kalaisi pē ʻi loto. Koeʻuhi ko koe pē naʻa ke fai e meʻa kotoa pē. Ko koe naʻe ʻaneafi, ko koe ʻaho ni, ko koe ʻapongipongi. You are the same as yesterday, today, and tomorrow. And that's why we rejoice in the Lord always. Mau fiefia he ʻEiki. He ko e ʻOtua lahi e ʻAfiona. Ko e ʻOtua lahi e ʻAfiona. Like the song say, how big is our God is. Our God, He can move the mountain. Our God is omnipotent. Ko e ʻOtua lahi e ʻAfiona ʻoku mau tauhi ki ai ʻEiki. ʻOku mau tui mo falala ki he ʻAfiona. Te ke kau mo kimautolu. Koeʻuhi pē ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻemau moʻui. ʻEiki ē, meʻa mai e ʻAfiona. Taki kimautolu. Tuku homau poto kae fai hoʻo finangalo. Koeʻuhi ko e meʻa te mau taha ai, ko e meʻa te mau feʻofoʻofani, ko koe pē Sīsū Kalaisi ke moʻoni ʻi loto ʻemau moʻui. ʻEiki ē, tokoni mai. Fakaafeʻi ho Laumālie. Ke ke ʻaʻau pē e langilangi. Ke ke ʻaʻau pē e meʻa kotoa. Ha meʻa te mau fai, ko ʻemau fai pē koeʻuhi ko koe Sihova. Ke mau feʻofoʻofani ʻEiki. Ke mau ʻongata. Pea ke mau fai, fie fai ko e ʻuhinga ko ʻemau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻi loto heʻemau moʻui. Tataki ā ʻOtua. Tuku atu ki he ʻAfiona, mau tukulolo. We all surrender to you, O Lord. Lead us, O Lord, for the rest of the whole week. Mau kole eni, mau fai eni he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō. Lea Sihova. Maʻu ai pē. ʻE. Ka koloa e ʻaho ni ʻoku ʻi heni lotolotonga e ʻOtua. ʻE. Naʻe taha naʻa ne pehē ko e tuʻo fiha eni e ako, tuʻo fiha eni ʻa e malanga, ka ʻoku ou sio ki he siasi ʻoku ʻikai ke ngaʻunu ia ki muʻa, ʻoku tuʻu maʻu pē ia. ʻE? So many sermons and lectures and that you have heard, and it comes to a time that the members are still the same. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ʻi he efiafi ko eni kiate kitautolu, kole pē tapu pē pea mo koe, ka ke kiʻi fāfā hifo ange ki hoʻo ʻaiʻanga meʻa, pe ʻoku lahi feʻunga ke ke tali e ngaahi meʻa ʻe ʻomai he kau speaker ko eni he tau konifelenisi ko eni. Your spiritual capacity. Ko hono moʻoni ʻoku lahi e ngaahi tāpuaki ʻo teuteu, ē? Haʻu e kau speaker mei ʻAmelika, nau haʻu he houa ʻe fiha e vakapuna. Ko e ta kiʻi capacity ʻe taha ke ta tānaki, ʻoku hangē pē ha tāpuni ʻi hina. ʻA ia ko e pule e konifelenisi e taʻu ko eni, ē? Enlarge your capacity, spiritual capacity. Lahi ʻaupito ke ke tānaki. He ko e meʻa te tau ngaʻunu ai ki muʻa, ko e ta haʻu fiekaia ki he lotolotonga e ʻOtua, ē? Talamai e folofola ko ia, ē, ʻoku fiekaia, ʻe fonu ia ai. Pea heʻikai pē te ke fonu koe kapau ʻikai te ke fiekaia. Praise the name of the Lord, ē? Ko e ke ta pasipasi talitali e lotolotonga e ʻOtua ʻi heni mo kitautolu, ē? Ē, pasipasi ke ʻo lahi, ē? Ko e ke ta pasipasi talitali e lotolotonga e ʻOtua mo kitautolu. Ē. ʻOku ʻikai ko e tokolahi, ʻoku ʻikai ko e mataʻi fika, ko e ʻi heni e lotolotonga e ʻOtua, ko e ʻeikiʻanga ia ʻo e kātoanga, ē? Tau kamata mai pē mei Vikatōlia. Ē? New Wine Church, Faifekau Naisa ʻAinuʻu, tau talitali lelei ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pasipasi ki he ʻEiki. Tangata lelei ia ni, pole maʻu pē ʻi he ngāue ki he ʻEiki, ʻoku hoko ko e tā sīpinga lelei. ʻE mautolu foʻou mai ki he ngāue, hoko ko e tāpuaki. Tau pehē mai ai pē ki he Faifekau Piliesi. Ē? Faʻokulo. Tau pasipasi ki he ʻEiki, talitali ia pea mo hono siasi. Ē, kiʻi fakaʻilonga mai, kiʻi fakaʻilonga mai ē. Praise the name of the Lord, ē. Ko e tafaʻaki ko eni ʻoku haʻu mei ai e kau toʻa, ē. Langalanga ngāue pē he taimi kotoa ʻoku fai ai e feohi pea hoko ko e fakalotolahi. Te kimautolu he fononga ko ia ʻoku fai ko ē ki he ʻEiki. Tau haʻu ai ki Senē, ē. Faifekau ʻEpeli Tukuafu, pasipasi ki he ʻEiki, talitali mo hono siasi. Haleluia. Kau vaha mai he fononga, ngaahi houa lahi, feilaulau. Tāpuekina kimoutolu he ʻEiki ʻo tau aʻusia mai faingamālie ko eni, ē. Tau haʻu ai ki he fale ʻo e mā, ē. Kiʻi fakaʻilonga mai ange mei mui mei hena. Praise the Lord, ē. Faifekau Mōsese Siale, tau pasipasi ki he ʻEiki. Talitali lelei, ē? Ko e fekau ko eni, ʻaonga lahi. Tafaʻaki ʻo e ako, tāpuaki lahi ʻaupito ka ke haʻu mateuteu, tufi pea tānaki, ngaʻunu ki muʻa e fononga pea mo e moʻui ki he ʻEiki, ē? Tau ʻalu mei ai ki Newman. Kiʻi fakaʻilonga mai ange Newman he efiafi ni, ē? Praise the Lord. Faifekau ʻUhila. Talitali lelei kimoutolu he efiafi ni, kāingalotu kae ʻumaʻā ʻetau feohi ko ia ʻo e efiafi ni. Kāinga, tapu ke tau aʻu mai ki Brisbane ni, ē? Siasi ʻe fā ʻoku ʻi heni. Tau kamata pē mei he siasi ko ē tangata naʻa ne fai ʻetau lotu. Makaloni, ko e ke tau talitali e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kiʻi pasipasi mai, ē? Kiʻi pasipasi mai ke leʻo lahi ko ʻetau konifelenisi ʻe nofo mai. Praise the name of the Lord. Tau haʻu mei ai ki Carina, Faifekau Pita Sikalu. Ē? Talitali lelei mo hono siasi Carina, tāpuaki ʻaupito e ngāue ki he ʻEiki ʻi Brisbane ni. Kāinga, tahi foki ki Redbank, ko au ia ʻoku ou tokangaʻi ia, ko e fakaʻilonga mai Redbank, ē? Teuteu pē ke fakapatua Redbank ia he efiafi ni. Ko e palesiteni ʻe toki talitali ia ʻi he folofola ʻanai ange, ē? Kāinga, tahi foki mou meʻa mai, ʻoku ʻi ai e kau speaker makehe ʻi he efiafi ko eni, ē? Kinautolu, ko ʻetau haʻu ē mei ʻAmelika, ē? ʻOua naʻa tuēnoa pea tō kelekele ha folofola te nau vahevahe kiate kitautolu, ē? Pastor Toutai Talakai, mei he First Tongan AOG San Carlos. Ko e ke mou pasipasi, ʻAositelēlia, tau pasipasi. Talitali eni. Malaʻe ʻo e ako ʻe hoko ko e tāpuaki kiate kitautolu. Hono vahevahe e folofola, get ready to receive the revelation from God, ē? ʻI he malanga, ʻi he taimi tatau, ʻe lea atu e ʻEiki ki ho loto. ʻIkai ke ngata foki ai, ko Pastor ʻIsaivi. Tau pasipasi ki he ʻEiki ʻo talitali ʻoku ʻi heni. Kole pē ke na kiʻi lava ke ʻolunga, Faifekau Toutai, kae ʻumaʻā ʻIsaivi. Faifekau Toutai Talakai, taha ia e kau speaker, kae ʻumaʻā ʻIsaivi, ko ia te ne malangaʻi e folofola ki he ouau ʻo e youth ʻi he efiafi Tokonaki. ʻIkai ngata ai foki ko Pastor Liufau. Liufau Mano, kole ke tau fakaʻilonga mai e siasi ko eni. Fiefia maʻu pē he taimi ʻoku fai ai ʻetau ouau mo e ngaahi polokalama ʻo ʻetau siasi, ʻoku kau mai ai e tokotaha ko eni. ʻĒlia ʻi he tafaʻaki ʻo e ako, hoko ko e tāpuaki, langa hake ʻetau moʻui, ʻetau fononga ʻoku fai ki he ʻEiki. ʻIkai ngata ai foki ʻetau faifekau ko ē mei Tonga. Pastor Taipilisi Kaufusi, Tri-City Church Tonga. Kole ke tau pasipasi ki he ʻEiki. Siasi ko eni ʻi Hoi. ʻOku tui ʻi Hoi ʻoku tau fiefia, tāpuaki maʻu pē, ʻoku lahi hotau loto ke fakahoko e vīsone, ka ʻoku siʻisiʻi e kau ngāue. Fakafetaʻi ko e taha eni kuo ne pole ke tokoni kiate kitautolu, pehē foki ko e faleʻi kiate kimautolu, kae ʻumaʻā e tokoni ʻi Brisbane ni, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Kole pē ke kiʻi fakaʻilonga mai kapau naʻa ke haʻu pea mo ho ʻaʻahi he efiafi ko eni. Kiʻi fakaʻilonga mai pē kapau naʻa ke haʻu mo ho ʻaʻahi ʻi he efiafi ko eni, kiʻi hiki mai pē ho nima. Tā ko tautolu pē ʻoku ʻi heni. Kole ke tau pasipasi ki he ʻEiki ke langilangiʻia pē hono huafa. Praise the name of the Lord. Fakamālō atu kia Maka kae ʻumaʻā e timi, he ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻi tuʻa mo fale. Aʻu ki he holo ke langilangiʻia pē ʻEiki. Tau ʻamanaki lelei, ko e konifelenisi eni e ngāue Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni? Naʻa tau kamata he tohi ʻa Ngāue he Laumālie, te tau toe ʻalu pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he konifelenisi ko eni. Kole pē ke lava hake ki ʻolunga. Tau praise and worship ko ē he efiafi ni. Kole pē ke meʻa hake ki ʻolunga, teuteu ke ke pasi. Talaange ki he taha ko ē ho tafaʻaki, kiʻi tahataha atu, ʻoku makehe ʻaupito e taimi ʻoku fakafetaʻi ai au. Kiʻi tahataha atu pē he ko e taimi ʻoku pasi ai au ia. Kole pē ke ʻai ho nima ki ho fatafata, pea ke tuʻu ai ʻo teuteu ke tau hiva, ē? ʻAi ho nima ki ho fatafata, ke tau kiʻi hiva mai, tau kiʻi fasi fakafonua ki he konifelenisi ko eni. ʻĒmeni. Fakatapu atu ki he Tolu Taha. Ko e ʻAho Niu Ia pea mo Fakaleveleva. Ko Fakatapu atu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e ʻaoniu ia pea mo e fakaleveleva ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ke monūʻia pē ʻa hono huafa. ʻOku monūʻia ʻetau kātoanga, te ne fai ai ʻa e fakatauʻatāina. Ko ia pē ʻa e ʻamanakiʻanga, ke monūʻia pē ʻa hono huafa. Hallelujah. Glory to God. God is good, church. All the time. Oh, man. If I don't feel like heaven's reached that all the time. God is good. All the time. Way better. And all the time. God is good. Our God is so good to us. Amen. And the theme for today is to reach out. Church, God has called us to be that salt and to be that light for this world. Church, don't be a salt that's lost its flavor, and don't be that light that's hidden. Church, God has called us to be the flavor of God. God has called us to shine out to this world. Amen? So as we sing this song, sing it with conviction. I am the salt of the earth. I am the light of this world. Hallelujah. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of I'm the salt of the earth. on, church, let's not stop lifting up a shout of praise in this place. Let's build an atmosphere where the Holy Spirit wants to come and dwell this evening. You know, Isaiah 6 says that Isaiah went into heaven and he said he saw the Lord seated on his throne. Amen. And he said all he heard was the angels screaming, singing, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. The whole earth is filled with his glory." Church, if we are here this evening and you have a sound of praise, tell your spirit, open your mouth. The psalm says, "Let everything that has breath praise the Lord." This week is a holy week where we remember not only the crucifixion, church, but we celebrate in the resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, who is the same yesterday, today, and forever. Amen, church? So as we sing this song, why don't we open our hearts and let's receive what the Holy Spirit has for us this morning, this evening. Hallelujah. ʻE punou kotoa ʻa e toʻu tangata, hiva ki he Lami ʻa e ʻOtua. Ko ia kuo ʻi muʻa, ko ia ʻe tui, hiva ki he Lami ʻa e ʻOtua. Ho huafa māʻolunga, ho huafa lahi ia, ho huafa māʻolunga taha. Ko e pule mo e mafai, ʻaoniu mo e mālohi, ho huafa māʻolunga taha. Hiva ʻa hēvani, māʻoniʻoni, hiva mo māmani. Māʻoniʻoni, ko koe te u hiki. Māʻoniʻoni, ʻo taʻengata. ʻE punou kotoa ʻa e toʻu tangata, hiva ki he Lami ʻa e ʻOtua. Ko ia kuo ʻi muʻa, ko ia ʻe tui, hiva ki he Lami ʻa e ʻOtua. Ho huafa māʻolunga, ho huafa lahi ia, ho huafa māʻolunga taha. Ko e pule mo e mafai, ʻaoniu mo e mālohi, ho huafa māʻolunga taha. Hiva ʻa hēvani, māʻoniʻoni, hiva mo māmani. Māʻoniʻoni, ko koe te u hiki. to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." Your people, your people sing, "Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever." Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." Your people, your people sing, "Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. You will always, you will always be. Holy, holy forever. You will always, you will always be. Holy, holy forever." Hallelujah. Hallelujah. We worship you, God. My Lord Jesus, Jesus, we worship you, God. Hallelujah. ʻEiki mālohi Sīsū. We worship you. Your name, your name, Lord. Your name, Jesus. Your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah, ʻEiki. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Glory, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Koe pē ki ai, ʻe lea ki ai. ʻA ʻeku hiva. Koe pē. Ko koe pē. Ngāue ki ai. ʻE ngāue ki ai. ʻA hoku nima. Ko koe pē. Ko koe pē. Ngāue ki ai. ʻE ngāue ki ai. ʻA hoku nima. He ʻoku ke mahulu hake. He ʻoku ke mahulu hake. He meʻa kotoa. Hallelujah, Jesus. He ʻoku ke mahulu hake. He ʻoku ke mahulu hake. He meʻa kotoa. He ʻoku ke mahulu hake. He ʻoku ke mahulu hake. He meʻa kotoa. He ʻoku ke mahulu hake. He ʻoku ke mahulu hake. He meʻa kotoa. Hallelujah, Jesus. Ko koe pē. Hallelujah. ʻE lea ki ai. ʻA ʻeku hiva. Ko koe pē. Ko koe pē. Ngāue ki ai. ʻE ngāue ki ai. ʻA hoku nima. He ʻoku ke mahulu hake. He ʻoku ke mahulu hake. He meʻa kotoa. He ʻoku ke mahulu hake. He ʻoku ke mahulu hake. He meʻa kotoa. Hallelujah. He ʻoku ke mahulu hake. He ʻoku ke mahulu hake. He meʻa kotoa. Hallelujah. We worship you, God. You worthy. Hallelujah, Jesus. We worship you, God. Hallelujah, Jesus. Mālō Sīsū. We worship you, God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Mau Mau fakamālō atu ʻEiki ko e efiafi ko eni. Mau hiki e langilangi ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Pea mau fakafetaʻi ai ʻi hoʻo ʻofa ʻoku fai ki he moʻui ʻEiki. Kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Kole ke mou meʻa hifo ki lalo. Naʻa ku aʻu eni ki he konga mahuʻinga he efiafi ko eni, ko e tānaki ʻetau ngaahi meʻaʻofa, ʻo ʻetau vahehongofulu. Pea ʻoku ou kole eni ki he kau ʻasā kātaki ʻo haʻu ena toko fā kātaki ʻo ki muʻa na. Hangē ko ʻetau kaveinga ʻetau konifelenisi ʻo e efiafi ko eni, ʻo e uike pekia ko eni, mou mafao atu. Ka ko e taimi ni mou mafao hifo ki homou uāleti ʻo teuteu ki he tānaki ʻetau ngaahi meʻaʻofa. Talamai 2 Kolinitō vahe 9 veesi 6 mo e 7. Ko ia ʻoku utu fakasiʻisiʻi, ko ia ʻoku keli fakasiʻisiʻi, ʻe utu fakasiʻisiʻi. Pea ko ia ʻe utu lahi, ko ia ʻe keli lahi, ʻe utu lahi. Pea talamai leva, ke tau manatuʻi, ke ʻoua naʻa tau loto mamahi heʻetau foaki ʻoku fai. Talamai he veesi 7, ko ia ʻoku vekeveke fai hono loto, pea ʻe tāpuakiʻi ia ʻe he ʻOtua. ʻOku ou kole eni ke tā meʻa, ke tā mai hiva, ke tānaki mai ʻetau meʻaʻofa. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei lahi ʻa e ʻOtua. Hangē ko ʻene tauhi kitaua. Hangē ko ʻene tauhi ʻa ʻIsileli he toafa ʻe ʻOtua. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei lahi ʻa e ʻOtua. Hangē ko ʻene tauhi kitaua. Hangē ko ʻene tauhi ʻa ʻIsileli he toafa ʻe ʻOtua. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei lahi ʻa e ʻOtua. Hangē ko ʻene tauhi kitaua. Hangē ko ʻene tauhi ʻa ʻIsileli he toafa ʻe ʻOtua. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei, ʻoku lelei, ʻoku lelei lahi ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei lahi ʻa e ʻOtua. Hangē ko ʻene tauhi. ʻOku ou kole ke kuikui homou fofonga, mafao mai homou nima mataʻu ke tāpuakiʻi ʻetau ngaahi meʻaʻofa. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻaʻofa ʻoku tānaki mai ʻi he efiafi ko eni ʻOtua. Fai tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻOtua naʻe foaki. Ko e ʻuhinga ko hoʻo ngāue ʻOtua. Mau fakamālō atu hoʻo ʻofa ʻoku fai ki heʻemau moʻui ʻEiki. Mau tāpuakiʻi ange ʻa e meʻaʻofa he efiafi ko eni ʻOtua ko e ʻuhinga pē ko hoʻo ngāue. Kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki kau Brisbane ke fakahoko ʻetau foʻi hiva. ʻI he lolotonga e kei ʻunu mai e kau Brisbane ke fakahoko ʻemau foʻi hiva. Ko e kiʻi foʻi hiva ko eni, ko e kiʻi foʻi hiva ko e foʻi talaloto he meʻa naʻe fai he ʻEiki. ʻO aʻu mei hono ui ʻa e faifekau, pehē ki hono hoa. ʻI he taimi pē ko ē naʻe ui ai ʻa e ʻEiki ʻo aʻu mai ki he fononga mai ko ia mo e ngaahi ngāue lelei ʻa e ʻEiki naʻe fakahoko. Ko e foʻi talaloto ko eni, ʻoku faʻu ʻaki e foʻi hiva ko eni. Pea ʻoku fiefia ʻa e ngaahi siasi ke mau hiva e foʻi hiva ko eni. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vīsone, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe te mau ʻi fē ia. Ka ko e fakafetaʻiʻanga e kiʻi foʻi hiva ko eni, ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku fai he ʻEiki, ʻo tataki mai ai ʻa e faifekau, ʻEsilomi Molisi, pehē kia ʻAmelia Molisi, ʻo moʻui ai e ʻū ngaahi laumālie lahi ʻi he vahefonua ko eni. ʻO aʻu ai kiate kimautolu. Pea ko e talaloto ko ia, ko e faʻu ko e hiva ko eni, ko e faʻu ia ʻe ʻAmelia, pea ʻoku fiefia ai ke mau hiva, ko e ʻuhinga ko e vīsone pea mo e faʻu ʻe he ʻOtua ʻoku fakahoko ki he siasi ko eni pehē ki he faifekau. ʻOku kiʻi pasipasi mai kau hiva ko eni. Amen. Hallelujah. ʻaupito Tohi. Hallelujah. Praise the Lord. Come on, you can do better than that. Praise the Lord. Amen. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Hallelujah. Fēfē ka tau toe fakamasipasi ʻoku lelei ange. Koeʻuhi ko e ʻohipa ko ia ʻoku Spain. ʻIkai ke fai ha lau kafo. ʻE lau lava pē. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ke langilangiʻia pē huafa ʻo e ʻOtua. Amen. ʻOku tuku mai faingamālie ko eni kiate au ke u talitali fiefia ʻa e tokotaha ʻoku ʻamanaki ke ne ʻomi e folofola kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. I am given the opportunity to welcome our speaker for tonight. Pea ko e ʻi ai e meʻa foʻou ʻi homau siasi ʻoku mau, we implement something new into our church. Ko e meʻa ʻoku tala ʻi homau siasi, ko e taimi ko ia ʻoku ʻomai ai ʻa e folofola ke vahevahe, ko e taimi ko ia ʻe talitali ai e tokotaha te ne ʻomi e folofola, ʻoku pau ke tuʻu ʻa e tokotaha kotoa pē ia. Everyone in the room has to get onto their feet. ʻOku ʻi ai e, naʻa ku tupu hake, I grew up in church. And most people would always say this, the most important thing is worship. So they give their all to worship. Some of them argue that the most important thing in service is action songs, 'cause the kids get to enjoy. Because when we come to the word, ʻosi fakalōloa atu ko ia kamata talitali ke ke mohe. But this is not how it should be in the house of the Lord. Amen? He ko e folofola, ko e kāpasa ia, pea mo e tūhulu ke tau laka. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai heni, ʻe huluʻi mai ʻaki ia e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ko e maama ia. Everything that we do here, the word teaches us to worship. The word teaches us what action song is really. The word teaches us how to do service to the Lord. Amen? So before I'm going to welcome him, I want you to get ready. Tell your kids, "Hey, let's get up 'cause the word of God is going to be preached tonight." Amen? Hallelujah. I want everybody to be on their feet. But before I want to welcome him, I want to welcome our preacher for tonight is our president or our leader, ʻEsilome Molisi. I'm standing here today. I couldn't have been here without him. Now he's making his way onto the stage. Come on, everybody. Can we stand up and give a shout of praise to the King of Kings and the word that is about to be brought tonight? ʻEsilome Molisi. Come on, let's give one more shout to the Lord. Hallelujah. Mau fakamālō kiate koe, Tamai. Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻemau fiemaʻu, folofola mai, ʻoku mau fakaongo atu ki he ʻAfiona. Tokanga ke fakatapui atu e toenga e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko e Tamai ʻo e ʻEiki, Ko e efu pē. Hōmai ho Laumālie, pea ke meʻangāueʻaki. Pea ka ʻi ai ha langilangi mo ha ngeia, mau loto ke toe fakafoki pē ʻeku taau mo koe ʻa e ngeia mo e nāunau, kolōlia kotoa pē. Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻēmeni. Mālō ʻaupito, ko e kole mou kātaki hifo ki lalo. Fēfē ke tau pasipasi fakalāngilangiʻi e ʻEiki. Haleluia. Fie fakafeʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē. I want to welcome every person that is in the house. ʻOku ou laveʻi pē mahalo kuo ke ʻosi meaʻi ʻa e ako ni kuo ʻosi fakahoko atu. I believe that you already know my name has been mentioned. Ka naʻa ku fakakaukau ki hoku hingoa. But I thought of my name yesterday. ʻOku lahi ʻaupito hoku ngaahi hingoa ʻoku ʻi ai. I have many names. ʻOku ui au ʻe heʻeku fineʻeiki ʻaki ʻa e hingoa. My mother calls me with a name. Ui kakato hoku hingoa. She calls me by my full name. Pea ko hoku ngaahi feleni ʻoku nau ui fakakonga pē hoku hingoa. Some of my friends give me a nickname. Pea naʻa ku haʻu ki he ʻapi ngāue pē ʻi Tonga ʻo ngāue ai, naʻa nau hanga nautolu ʻo ui keheʻi hoku hingoa. I worked in Tonga, they called me with a different name. Pea u haʻu ko ē ʻo teʻeki ke u nofo he fonua ni, naʻa ku ʻi Senē, pea naʻe ʻi ai hoku hingoa ʻoku ʻi ai ʻeku hū ki he fale ngāue. And before I was a permanent resident, they called me a different name when I started working. Pea ko e taimi pē ʻoku ui mai ai ha taha kiate au ʻaki e ngaahi hingoa ko eni. And when somebody calls me with these names, ʻoku ou ʻilo pē ʻe au ko e tama ē naʻa ku ngāue mo ia. I know that this person I have worked with. Ko e tama ē naʻa ma tupu hake he kei siʻi. This person I have grown up with that person. Pea ʻoku pehē ʻeku fie fakatalanoa fekauʻaki mo au. And that is what I want to speak of myself. Toki mali au ia. Pea toki ʻi ai e tokotaha ia ko e taimi ko ē ʻoku ui mai ai kiate au, ʻoku ou uifoʻia maʻu pē au ke toutou ui kiate au. Then I got married. This person called my name, and I always loved that person to call my name. Pea ko e taimi pē ko ia ʻoku ʻikai ke fuʻu loko sai ai e ʻea. And when the weather is not good, pea ne ui ʻaki e foʻi hingoa ʻe taha. She calls me with a different name. Foʻi hingoa ko ē ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia ko e foʻi hingoa sai taha ia. And she don't know that that's the best name that I love. Kapau ʻe kiʻi loto mamahi au ko ʻene ui ko ē kiate au ʻoku pehē. When she's upset with me, this is how she calls me. ʻEi! Hey! Haʻu ki heni! Come here! Pea u toki ʻilo leva ai. And then I know ko e fefine eni ʻoku ʻofa moʻoni au. That this is the woman who truly loves me. Koeʻuhi. Because ko e A mo e B, ko e A ʻoku māʻolunga. Because A comes before B. Ko ʻene taimi pē ko ē ʻoku ne ui ʻi he leʻo lahi hoku hingoa ʻaki e A. When she calls me with A, ʻikai ke ne hanga ʻo ʻilo ʻoku ou fiefia au ia. She doesn't know I am happy. Ka ʻoku ou tui ʻoku faʻa ui pehē ʻi ho hingoa ʻi ʻapi. But I know that some of you guys are called like that. Kapau leva ʻe ui pehē atu e fineʻeiki kiate koe. And if your wife calls you that, pea ke pasipasi nima koe he ko koe ʻoku number one. Clap your hands because you are number one. Fēfē ke tau pasipasi ki he ʻEiki. Let us give a hand to the Lord. Mou sio ā ko hoku ngaahi hingoa he lahi. I have many names. Ko e huafa ko ē ʻo e ʻOtua, toe lahi ʻaupito mo ia. The name of the Lord, there is many names for the Lord. Taimi ko ē ʻoku tau loto mamahi ai, ʻoku tau ui, ko e huafa ʻoku tau ui ʻaki. There is a name that we call unto him. Taimi ʻoku fiefia ai, ʻoku tau ui ʻaki mo e huafa ʻe taha. We call him another name when we are happy. Ka ʻoku mālohi e huafa ʻo e ʻOtua. But the name of the Lord is so strong ke ne tokoniʻi kitautolu ha faʻahinga meʻa pē ʻoku tau fiemaʻu. With whatever thing that we need. Naʻe fai ʻemau fakataha ʻanenai. We had a meeting before this. Pea naʻa ku ongoʻi lahi he uike ni. And I felt so strong that I was going. Pea ʻoku ou tui pē ko e lea mai e ʻEiki kiate au. And I believe that this is what the Lord has spoken to me. Ko hoʻomou konifelenisi hoko mai. Your next conference, ko e foʻi lea naʻe ʻomai kiate au. The word that was given to me. Mighty hero. Ko e kau helo pe ko e toʻa. Ko e foʻi lea naʻe toutou haʻu pē kiate au. Those were the words that was coming to me. Mighty Hero Conference. Pe ko e kau konifelenisi kau toʻa. Pea ko ia naʻa ku kiʻi vahevahe ʻa e kiʻi konga ko ia ki heʻemau fakataha ʻanenai. So I shared this part with Pea naʻa ku talaange kia kinautolu. And I told them. Ko hono fakaʻosi eni ʻetau konifelenisi kai mo e konifelenisi fai e ngaahi meʻa pehē. So I told them that this is the end of Ko ʻetau konifelenisi hoko mai. Our next conference, Konifelenisi ʻa e kau toʻa. That is the conference of champions. Pea kapau ʻe fai ʻetau konifelenisi ki Melipoane. And if our conference is going to Melbourne, Ko e foʻi tala tuʻutuʻuni ʻoku taha pē. Ko e tala ʻe tuʻutuʻuni ʻoku taha pē. What is told is going to be one. Konifelenisi ʻoku fai ki Melipoane. Conference is going to Melbourne. Ko e kau helo. The champions, Ko e kau toʻa. Or the heroes, ʻIkai ke nau toe fakafehuʻi ʻe nautolu ia ha meʻa. They do not question anything. Teuteu pē nautolu ia ke totongi ʻenau vakapuna. They get ready to pay their ticket. Teuteu pē nautolu ia ke ʻai e fale ke nau ō kai ai. Prepare accommodation. Teuteu pē nautolu ia he meʻa fakapaʻanga kotoa pē. And they look after everything. Pea ko e taimi ko ē te nau foki mai mei Melipoane. When they come back from Ko e kau helo pē te nau tuku e meʻaʻofa ai. ʻOku ke ʻilo e fanga kiʻi kakai ko ē ʻoku ʻikai ke kau he kau helo. Te nau foki nautolu ki ʻapi. Te nau foki nautolu ia ki ʻapi. Ko ia ai, ko e taʻu kahaʻu, pe ko e ʻosi e taʻu kahaʻu, ko fē ha taimi te mau loto ai ki ai ʻe toki fakahoko atu kia kimoutolu. Ko e konifelenisi ʻa e kau toʻa. Pea ʻoku ou tui au ʻe hoko ko e tāpuaki ʻaupito ʻi he feituʻu ko eni ʻe fakahoko ai. It's going to be a blessing. Ko e pō foki ko eni. But tonight, Mahalo pē ʻoku meaʻi he tokolahi. Maybe you all know. Ko e pō ko eni, ko e pō eni ʻe totonu ke tuʻu ai ʻa e helo. There was supposed to be a hero. Ko e tokotaha palesiteni ia ngāue fakakātoa tautolu ʻi ʻAmelika. That is the president who looks in America. Ko e helo moʻoni e tangata ko ia. Mou meaʻi pē ko Vakataimani. He is a real champion. His name is Vakataimani. Pea kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻave e toʻa ko eni. But God has taken this champion. Ka naʻe paasi mai he tangata kia au. And he has passed it on to me. Naʻe loto pē ʻa e kau faifekau ke u toʻo fatongia ai. And all the pastors agreed. Pea naʻa ku tali ko au pē ki ai. And I answered yes. Pea ko ia ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu ko eni. And the reason why I'm standing Ko hono fetongi e toʻa ko ia. Is changing that hero or that champion. He ko Vakataimani ia ʻoku ʻilo pē he tokotaha kotoa pē ʻi Tonga. Vakataimani, everyone in Tonga knows. Ko au ia ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi au ia hangē ko Vakataimani. I'm not as well known as Vakataimani. Ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ʻa Vakataimani ko ē teʻeki ai ke malanga. When Vakataimani comes before ʻOku ʻosi teuteu pē tokotaha ia ke fanongo hiva. Everybody's already preparing to listen to a song. Ko ʻeku hiva ʻaku ia ko ʻAmelia tokotaha pē ʻoku saiʻia ai. My song, only Amelia is the one who likes it. Ko ia ai heʻikai ke u hiva au he taha te ke saiʻia koe he hiva. Therefore, I won't sing because you won't like it. Pea ko ia ko ʻeku kole kiate kitautolu he efiafi ni. So I ask tonight, Neongo kiʻi fuoloa atu ʻa e toʻa ko eni. Although this champion has been gone, ʻOku ou fakaafeʻi muʻa ke tau ʻave ha fakaʻapaʻapa ki he toʻa ko eni. But we pay respect. Tau kiʻi tuʻu fakalongolongo hake, kiʻi miniti pē. Quietly, 1 minute. Mau fakamālō atu kiate koe ʻe ʻOtua. Kuo ke fiemaʻu ho sevāniti, ka kuo maʻu faingamālie he houa ko eni, ke mau kei fanongo ki hoʻo folofola. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole ke mou kātaki ki lalo. Fēfē ke tau pasipasi fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki. Mālō mou meʻa mai pē, kuo mou ʻosi meaʻi pē ʻetau kaveinga ʻi he efiafi ko eni. I know you see all our theme. Naʻe fai e lotu ki heʻetau konifelenisi ko eni, pea naʻe fai pē mo e feilaulau, koeʻuhi ko ha kaveinga mo ha folofola, ke ʻomi ke tau fanongo ki ai. With much prayer and fasting for our theme. Kimuʻa ia ʻoku ou tuku e fakaʻapaʻapa ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Want to honor the presence of the Holy Spirit. Pea pehē ʻeku fakatapu ki he kau houʻeiki kotoa pē ʻo e fonua. I to pay respect to the nobles. Pea pehē ki he tokotaha kotoa pē ʻoku totonu ke aʻu atu ki ai ʻa e fakatapu. And for anybody that needs to be paid respect. Pea ʻoku ou fakatapu makehe foki ki he kau sevāniti, pe ko e kau sipika ko ia ʻetau konifelenisi. I want to pay respect to our servants and speakers in our conference. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ko ʻenau toki sio ʻi, ko ʻenau toki felōngoaki eni mo e ongo tangata mei fonua lahi pe ko ʻAmelika. I know that some of you, this is your first time to see our speakers from America. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou fakaʻapaʻapa foki ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻetau lotu. I also want to pay respect to our elders in the house. Pea pehē ki ha taha pē ʻoku mamata mai ʻi he live. And to anybody who is watching on live, ʻOku fiemaʻu e loto fakaʻapaʻapa we want to pay ki he tokotaha kotoa pē to every ʻoku fanongo mai ki heʻetau konifelenisi. who is hearing or watching our conference. ʻOku ou ʻilo pē heʻikai ke tau fuoloa, ʻoku kei toe mai mo ʻetau polokalama ʻanai ange. I know we won't be long. We also have a program Ka ko e kamata eni ʻetau konifelenisi. But this is the beginning of our conference. Te u foki leva au ia ki he folofola. So I'm going to go back to the word. Pea kapau leva ʻe toe ʻi ai ha meʻa te u manatuʻi, te u toki tānaki mai pē ʻanai ange. And if there's anything that I remember, I will add on later on. Ka te u foki ki he folofola ʻa e ʻOtua. But I have to go to the word. Tohi Filipai, pea ko e vahe hono 3. Philippians chapter 3. Pea ko e veesi ko ia hono 13 ki hono 14. Verses 13 to 14. Ko ia ʻe hoku kāinga, ko ia ʻe hoku kāinga, ʻoku ʻikai te u pehē ʻoku ou lavaʻi, ka ko eni pē taha. ʻOku ou fakangaloʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē kimui, kau mafao atu ki he ngaahi meʻa ko ē kimuʻa. ʻOku ou mafao atu ki he fakaʻilonga, ko e koloa ʻo e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining towards what is ahead. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Ko ʻetau kaveinga e konifelenisi ko e mafao atu. That is the theme for our conference. Ko e kaveinga pē Is reach out. Ko e kaveinga pē ʻo e pō ko eni. And our theme for tonight Ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻeku vahevahe nounou maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. So that I could conclude all the sharing tonight. Te u toʻo ia mei he veesi 13. I have taken it from verse 13. Kāinga, Says, brothers and ʻoku ʻikai te u pehē kuo u lavaʻi. I do not consider that I have yet taken hold of. Kau toe ʻai atu. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai te u pehē ʻoku ou lavaʻi. I do not say that I've already taken hold of it. Ka ko eni pē taha. But one thing. Toe fanongo lelei. Ka ko eni pē taha. But one thing. Ko ʻetau kaveinga ia. That is our theme. Ka ko eni pē ʻe taha. But one thing. ʻOku ou tui ko e taha. I believe that one. Ko e meʻa faingataʻa ia ki he kau lotu ʻi he ʻaho ni. That is one of the hardest thing for Christians today. ʻOku ou talanoa au ki he tangata toʻa. I'm talking about a champion. ʻOku ou talanoa au ki he ngāue ʻa e tangata ikuna. I am talking about a victorious person. ʻOku ou talanoa ki he tangata kuo liukava ʻene moʻui. A person who has changed completely. ʻOku ou talanoa ki he tokotaha ikuna. I'm talking about victorious. Pea ko ʻene fakahinohino eni ki he siasi ko ia ʻi Filipai. And this is his instruction to Philippians. ʻIkai toe ua ha meʻa ʻoku tokanga ki ai. Not two things that I'm worried about. ʻIkai tolu ha meʻa ʻoku tokanga ki ai. Not three things that I'm worried about. ʻIkai ke fā ha meʻa ʻoku tokanga ki ai. Not four. Talamai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. The apostle tells us tonight. Meʻa pē taha. One thing. Fēfē ke ke talaange ki ho tafaʻaki? How about you turn to the person next to you? Ko e pō ni, meʻa pē taha. Is it true? Ko e meʻa pē taha ʻoku ou tokanga kiate koe. Only one thing that I care about you. ʻIkai ke u toe tokanga au ke ua ha meʻa. I don't care about two things. He ko ʻene ua pē ʻana ʻoku ta longoaʻa taua. When it's two, we start to make noise. Ko ʻene taha pē ʻoku ta fakalongolongo taua. When it's one, we become quiet. Talamai ʻe he ʻaposetolo ia. The apostles say, Ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku fou mai ai he ʻaneafi. Everything that I came across yesterday, Ngaahi ikuna kotoa pē naʻa ku haʻu ai ʻaneafi. All the victories that I had yesterday, Ngaahi lavameʻa kotoa pē naʻa ku fou mai ai. And everything that I've come through, Ko e ngaahi fakamoʻui mahaki naʻa ku fai. Healing the sick, Ko e ngaahi malanga naʻa ku fai. Preaching the gospel, Ko e pole kotoa pē naʻa ku fai. And all the struggles that I've been through, ʻOku ʻikai ke u toe lau ʻe au he ʻaho ni. I do not count that today. ʻOku ou liʻaki kotoa ia ʻe au. Because I have left it all behind. ʻOku ou tukuange kotoa ia ʻe au. I have left that behind. Foʻi meʻa pē taha. Only one thing. Foʻi meʻa pē taha. Only one thing. Foʻi meʻa pē taha ʻoku ou haʻu mo ia. Only one thing. Ke u pasi atu kiate koe he efiafi ko eni. That I press on. Ko e helo eni. This is a champion. Ko e toʻa eni. This is the mighty. Ka ko ʻene lea mai ke kamata ʻaki ʻetau konifelenisi he ʻaho ni. And he has spoken to us to begin with our conference. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou tokanga ki ai. Only one thing that I'm cared about. ʻOku ou tokanga au ke u fakamamaʻu ʻi he fakaʻilonga ʻoku hanga mai pē ʻi muʻa. I want to look forward to the signs. Ka ʻoku ou tokanga pē au ke u kakapa au ki ai. Because I'm about to press on. Talanoa mai ʻeku sai ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia kiate au. I don't care about the things behind. Talanoa mai ʻeku ikuna ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia kiate au. You tell me about my victories, it's nothing to me. ʻOku ou tokanga au ki he ui māʻolunga ʻa e ʻOtua. I am more focused on the call of God. ʻOku ou tokanga au ki he meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua. I am more focused on what God wants from me. ʻOku ʻikai te u tokanga au kiate koe. I don't care about you. ʻOku ʻikai ke u tokanga au kiate koe. I don't care about you. ʻOku ou tokanga au ki he ʻOtua. I only care about the Lord. Meʻa pē taha ʻoku ou tokanga ki ai. That's only one thing. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou tokanga ki ai. That's only one thing I worry about. ʻOku ou tokanga pē au ki he ui māʻolunga ʻa e ʻOtua. I only care for the call of God in my life. Ko e lea eni ʻa e helo. This is a word of a champion. Ko e lea eni ʻa e tangata. A man ʻoku ʻiloa he folofola ʻa e ʻOtua. who's well known in the word of God. Fakamaau hifo mei he veesi hono 10 ʻo hifo ki he veesi ko ia hono 14. From verse 10 to verse 14. Ngāueʻaki ʻe Paula e foʻi lea ko eni ko e lavaʻi. Paul uses this word. Kalokalo pē ʻa Paula ia. Talamai pē ʻe Paula ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni naʻa ku lavaʻi. This is something that we cannot do. Mālō pē mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Only by the grace of God. Mālō pē mo e kelesi ʻa e ʻOtua. It's only by the grace of God. Kātoa e ʻū meʻa ko eni. Everything. Naʻe ʻikai ko ha meʻa ia naʻa ku lavaʻi. It wasn't something that I was able to do. Ka ne ʻikai pē e tama ko ē. If it weren't for him. Ka ne ʻikai pē e tama ko ē. If it weren't for him. ʻA e tama pē tokotaha. Then this is the only person. ʻA e tama ko eni ʻoku ou sio ki ai. That's the person I look to. Ko e tokotaha pē ʻoku ou tokanga au ki ai. That's the person I focus. Fēfē ke tau pasipasi fakalāngilangiʻi e ʻEiki. Oh, we give a hand to the Lord. Naʻa ku fakakaukau ki he meʻa ko eni. I was thinking about this. Taimi ko ē naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua faʻahinga ʻo e tangata. When God created man, Ne ngaohi pē ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama. God only created Adam. ʻAlu ʻo kumi he folofola pe naʻe ʻi ai ha maumau ai. Go and look in the Word of God if there was any problem. Hala ke ʻi ai ha maumau he naʻe taha pē. There was no problem there because it was only one. ʻOku ʻikai ke tukuakiʻi au ia e toki haʻu ʻa ʻIvi. I don't blame because Eve just came after. ʻIkai, sai pē ʻa ʻIvi ia. Eve was okay. Sai pē mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. And the instructions that God has given. Sai pē mo e meʻa kotoa pē naʻa ne ngaohi. And everything that he has made. Ko e fuʻu tēvolo ko ia ʻoku kovi. It was the devil. Ko e tēvolo ko ia ʻoku totonu ke tau tukuakiʻi. He is the person that we need to blame. ʻOku ʻikai ko koe. ʻOku ʻikai ko koe. Not you, not you. Ko e tēvolo ko ia ʻoku kovi. It is the devil that needs to be blamed. Ko e taimi pē naʻe ua ai. That's when it became two. Ko e taimi pē naʻe ua ai. When it became two, ko e taimi ia ko ē ʻoku ʻata kovi ai. That's when we start to see ʻA e faʻahinga ʻo e tangata ki he ʻOtua. different sides from the man to God. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻata ua ange ai. It's when we see two sides. Fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ia ke tau taha. God wants us to be one. ʻEku sio ko ē ki heʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni. When I look at our work today, Fiefia lahi hoku loto. My heart is full of joy. He naʻe ʻunu mai pē, ʻunu mai pē, ʻalu pē taimi kuo ʻalu pē eni ke taha pē. It was going and time is coming. Pea naʻa ku kole ki he ʻEiki ke ʻomi ha kaveinga ke fai ʻaki ʻetau vahevahe he pō ko eni. And I asked God to give me a word to preach tonight. Tuku maʻu pē ʻe he ʻOtua ia e kiʻi konga ko eni he lea ʻa e toʻa. And God only left this part. Ko eni pē taha. Only one thing. Ke tau fakahanga, fakatotoloʻi ko fē meʻa ʻoku tokanga ki ai e ʻaposetolo. If we research what the apostle Talamai ʻe he ʻaposetolo ia. The apostle said, ʻOku tokanga pē au ia ki he koloa ko ē ʻoku ou sio ki ai. I only focus Ko ʻeku ʻeke kia koe. on the treasure that I see. My question to you, ʻOku ʻi ai haʻo koloa ʻi ʻapi? Is there a treasure of yours in home? ʻOku ke fakatokanga ki ai he taimi kotoa pē. That you are always worried about. ʻOku ne toʻo ʻe ia ho loto. That takes your heart. ʻO hangē ko e fakahinohino ko ē ʻa Sīsū. And like what Jesus has said, Ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai hotau loto. Wherever your heart is, Ko e feituʻu pē ʻetau koloa. Wherever our treasure is, Ko e feituʻu pē ia ʻoku ʻi ai ʻetau loto. That's where our heart will be. He ʻikai ke toe ʻalu kehe ia. It's not going to go a different place. Talamai ʻe Paula he pō ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ʻapi ʻeku koloa. My treasure is not at home. ʻOku ʻikai ke ʻi mui ʻeku koloa. It's not behind me. ʻOku ʻikai ke he tohema ʻeku koloa. It's not in the left. Ko ʻeku koloa ʻoku ou sio au ia ki ai. My treasure is in front of me. Ko ʻeku koloa ʻoku ia ko Sīsū. My treasure is Jesus. ʻA e Sīsū ko ē naʻe pekia. Jesus who has died. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke tau fakamanatu ʻapongipongi. That we are about to remember tomorrow. Ko ia ʻoku fakamamaʻu ki ai e sio ʻa Paula. That is where Paul has full focus on. Kiʻi talanoa fakatuʻa pē eni. Just a story I want to share. Fai e ngāue pea fakaului mai e tangataʻeiki ʻi heʻemau siasi he ngaahi taʻu atu ʻo aʻu ki he taʻu ʻe 20 atu ki muʻa atu. Started off ministry, a man was saved into the ministry years ago. Naʻe ʻi ai e taʻu naʻe haʻu e kau ʻakapulu ko ē ʻa Tonga naʻa nau ikuna ʻe nautolu e Wallaby ko ē ʻa ʻAositelēlia ni. There was a year that the Tongan team that came from Tonga Pea naʻe ʻi ai e mēmipa heʻemau lotu ko e tangataʻeiki ko e tokoua pē ʻo Faifekau Sonelangi ko Solo. And one of the members in our church was Sonelangi's brother. Pea naʻe haʻu eni he kau ʻakapulu ko eni. And these people that came who was ʻO nau talaange ʻe nautolu ia ki he motuʻa ko eni. They told this man, Solo. Said, "Solo, Ko e monūʻia koe ʻoku ke ʻosi moʻui. You are blessed because you are alive." Talaange ʻe Solo ia, fanongo mai. Solo said, "Listen up. ʻOku hala hoʻomou lau. What you said is wrong." Koeʻuhi ko e talanoa ko eni ʻoku fekauʻaki e talanoa he kiʻi foʻi konga talanoa ʻoku tau malanga he tohi Filipai, ʻoku na fekauʻaki naua mo ha tangata sipoti. Because the story that we're, scripture that we're reading tonight Ko e meʻa naʻe afe ai ʻeku fakakaukau, ko e meʻa naʻe afe ai ʻeku fakakaukau ki heʻeku manatuʻi ko eni e talanoa ko eni. And that's why I remember this story. Sai, talaange ʻe Solo ko ʻene kiʻi talanoa eni hangē pē ha foʻi malanga. So this is what Solo said. It's like a preaching. Mou ʻilo e kilikiti. You know, a child? ʻOku ʻi ai e kolo, pea ʻoku ʻi ai mo e laini hē. Sorry, cricket. There is a goal and Ko e laini ko ē, kapau te te taaʻi e pulu. When you hit the ball, Pea ʻalu e pulu ʻo maʻu he faʻahi ʻe taha. And the ball is gone to the other side. Ka ʻoku te lele kita ia ki hē. And if you're running there, Pea ko ʻete foki mai. And when you're coming back, Kapau ʻe ʻikai ke te aʻu mai ki he laini moʻui. If you don't come back to the line, Kuo tau e foʻi pulu he kolo. And the ball hits the goal, Mate kita. Ko ʻete mate pē, ʻoho mai faʻahi ʻe taha hiki honau nima, nau fiefia. Once you're out, the other team comes raise their hand. Mālō ke maʻu e foʻi fakakaukau. Maybe you get the idea. Sai, kau toe foki ki ai. Talaange ʻe Solo. Talaange he tangataʻeiki ko eni. This man said, Kau tangata. Men, Naʻe ʻikai ke u aʻu au ki he moʻui. I did not get to life. Ko au ko e tangata kilikiti au. I am the cricket man. Ko e tangata lotu au. I am the prayer man. Ko ʻeku lele ko ē ki he laine moʻui. When I was running to that line, ʻAlu atu au ʻikai ke u aʻu au ki he laine moʻui. I got there, but I didn't get there. Kae mafao atu ʻeku pate kilikiti. But my bat had to reach out. Mafao atu ʻeku pate kilikiti, taaʻi e laine moʻui. My bat had to reach out and touch the line. Ko ʻeku taaʻi pē laine moʻui. And when I touched this line, Kuo u ʻosi ʻilo pē au kuo u moʻui. I know that I am saved. Kae puna mai e faʻahi ʻe taha. And all the other team jumped. Nau pehē nautolu kuo u mate. And they thought I was out. Ka kuo u moʻui au. But I was alive. Talaange ʻe he kau tangata, moʻui fēfē ʻoku ʻikai ke ke aʻu ki ai. I say, "How do you get there while you're not even" Talaange leva he tangata ko eni. And this man said, Ko ʻeku pate, My bat, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. That is the grace of God. Ko ia ʻoku ne fakaaʻu au ki he laine moʻui. That is what gets me Fanongo ki he lea ʻa Paula. to the other side. ʻOku ou fakangaloki ʻe au e meʻa kotoa pē. Paul says, "I forgot Kau feinga pē au ki he laine moʻui. But I've tried to get to the line. Pea ʻoku ʻikai teʻeki ke u aʻu au ki he laine moʻui. And I'm not there yet. ʻOku ou kei lele pē au ia. I'm still running. ʻOku ou kei lele pē au. I'm still running. Ko e poʻuli mo e ʻaho mo ʻeku lele. Day and night, I'm still running. Ka ʻoku ou kakapa atu pē au ki he laine moʻui. But I'm going to reach out. He ʻoku ou ʻilo ʻe au te u moʻui au. Because I know if I reach out, I will be saved. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ke u tokanga ki ai. But there's nothing that I'm caring about. Ka ʻoku mafao maʻu pē ʻeku moʻui. It's reaching out my life. Mafao maʻu pē ʻeku moʻui. It's reaching out my life. Ke u aʻu ki he laine moʻui. So that I could get to the line. Ke tau pasipasi ki he ʻEiki. Let us give a hand to the Lord. Naʻe aʻu kiate au ʻa ʻa e folofola ko eni. This word came to me. Paula kia Tīmote. From Paul to Timothy. Malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua faʻa fai he faingamālie. Mo taʻe ha faingamālie. To preach the word in opportunity and Ko Solo ia naʻe ʻikai ke malanga ia he mau lotu. Ka naʻe hanga he folofola laveʻi e kau ʻakapulu, ko e kau sipoti eni. This person didn't preach, but this Kau sipoti lele he ʻakapulu. Kau sipoti lele he ʻakapulu. His preaching touched the hearts of those people in the sports. Naʻe ala e folofola, naʻe vahevahe ʻe Solo kia kinautolu. The word of God touched their heart. Tā ko ē ʻoku ʻikai ko e lele ʻo ʻoho ki he moʻui. So it's not about running to life. Ko ia ʻoku ʻikai ke lava e kakano ia ʻoho tō ki hēvani. Because our flesh cannot get to heaven. Ka kuo toki ala mai e kelesi ʻa e ʻOtua. But the grace of God reaches out and pulls us. ʻO ne hanga ʻo fukiʻi mai kitautolu. Ko e ʻuhi ko ʻene vakai mai ki he kakapa ange ʻetau fiemaʻu ia. And as he looks at us and how much we reach out to him, and how much we want him, ʻOku tau holi pē ki ai. ʻOku tau kakapa pē ke tau aʻu ki ai. We keep reaching out until we get it. Mai ʻe Paula ia. Ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻoku ou ʻiloʻi te u aʻu ai ki ai. Paul says, "Only one thing I know that I could get there." ʻUluaki. Number one. ʻUluaki. Kuo pau pē ke u tukuange e ngaahi fakamamafa kotoa pē. I have to let go of every heavy burden. Kuo pau pē ke u fakangaloki e ngaahi meʻa kotoa pē. I must forget about all things. Kapau naʻa ku loto mamahi hoku tokoua. If I was upset with my brother, kuo pau ke u fakamolemoleʻi ia ʻe au. I need to forgive him. Ko e meʻa ia ʻaʻaku ke u fai. It is my thing to do. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻa Sīsū ke ne fai. It is not something that Jesus does. Ko e meʻa ia ʻaʻaku ke u fai e meʻa ko ia. It is something that I need to do. Kuo pau ke u hanga ʻo tuku ki mui e ngaahi meʻa ko ia. I need to get rid of all these things. Pea kapau ʻoku ou ʻita kia koe. And if I am upset with you, ko e meʻa ia ʻaʻaku ke u ngaohi au ke u loto lelei. It is my thing that I need to take care of. Kapau ʻoku ke ʻi heni he efiafi ko eni. And if you are here tonight, ʻoku faingataʻa kiate koe. And it's very hard for you ke ke tukuange e ngaahi haʻi kotoa ko ia. To let go of all these burdens. Tuku ke u poleʻi koe he efiafi ko eni. I want to challenge you tonight. ʻOku taʻalo mai ʻa ʻĒpalahame. Abraham is waving to you. ʻOku taʻalo mai ʻa ʻAisake. Isaac is waving to you. ʻA e kau ikuna ʻoku nau taʻalo mai. The victorious people are waving. Ke mou lele pē. ʻOua ʻe tuʻu. Run. Lele pē. Run. Lele pē. Keep running. ʻOua ʻe tuʻu. Run, do not stop. Ko ʻenau taʻalo mai e kau ikuna. They are waving at us. Ko e meʻa ia ʻoku moʻua ki ai e fofonga e ʻaposetolo. And that is what the focus of the apostle is. Ko ʻene fakafanongo pē ki he lea e kau ikuna. He's only listening to the victorious. Ko ʻene sio pē ʻo fakamamaʻu ki he kau ikuna. He's only looking at the victorious. Ke ʻilo ka te ke lava pē ia ʻe koe. You can do that. Kapau ʻoku lava ʻe Paula naʻe pāʻi koe ʻo tō ki lalo. If Paul can do it, the one who has been slapped, pea fēfē koe naʻe ʻikai ke tāʻi koe ia. And what about you having been slapped? Naʻa ke haʻu lelei pē koe ia. You walked in here. Ko e meʻa ko eni te ke lava pē ia ʻe koe. You can do this. Talamai ʻe he ʻaposetolo, the apostle says, ko e meʻa pē taha, only one thing, te ne lava ai ke u kei kakapa pē ki he laine moʻui. That I could still reach out. Kapau te u lava e foʻi ngāue ko eni. If I could do this. Ke u hanga ʻo tukuange e ngaahi meʻa kotoa pē ko eni. To forget what is behind. Manatuʻi pē e talanoa ki he ongo fefine ua. Remember a story of two women. Mele mo Maʻata. Mary and Martha. Hū atu ʻa Sīsū ki honau ʻapi. Jesus went to their house. Tokanga e tokotaha ia ke fakaongo kia Sīsū. One was worrying about listening to Jesus. Tokanga e tokotaha ia ke fai holo e fanga kiʻi ngāue ko ē ʻi ʻapi. The other was worrying about all the other stuff, works at home. Talamai ʻe he talanoa naʻe tukuange kātoa ia ʻe Mele meʻa kotoa pē. The Bible says that Mary got rid of everything. Ko e taimi pē ke hū ʻa Sīsū hono loto fale. When Jesus goes into the house, she doesn't care about cup of tea. ʻIkai toe tokanga ia ke he ʻai meʻakai. She doesn't care about food. ʻIkai toe tokanga ia ki ha koloa. She doesn't care about treasures. ʻOku nofo pē ia fakamamaʻu pē ʻene sio kia Sīsū. She's always focusing on Jesus. Meʻa kotoa pē ʻoku tō mai mei ai. Everything that fell from Jesus, Mary carried. Fai mai ʻa Maʻata ia he lāunga. Martha was complaining. Fai mai ia hono talatalaaki kovi. Martha was telling Jesus. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Mele. But Mary did not care about it. Talamai ʻe Mele ia, sai pē ia. Mary said, "I don't care about it. ʻOku ou maʻu faingamālie au mo e tangata ʻe moʻui he ʻaho ni. I have an opportunity for the man to be alive. Te u nofo au ʻo fakamamaʻu ki he tangata ko eni. I'm only going to be focused on this man. He ko e tangata eni ʻoku pule ki he moʻui. Because this is the man who has authority for life. Ko e tangata eni ʻoku pule ki he koloa. He has authority for treasures. Te u nofo pē au eni ʻo fakafanongo pē ki ai. I will sit here and listen to him." Tokoua, tuofefine. Brethren, ʻOku ou tui kuo aʻu atu e fekau kiate koe I believe that the word of God is reached. Ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ʻi he ʻaho ni? What are you worried about today? Hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ʻi he ʻaho ni? What are you anxious about? Hā e fakamamafa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi koe mei hoʻo ʻunu ki muʻa? What kind of heaviness is holding you back from going forward? Hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi koe ke ʻoua te ke toe ʻunu ki muʻa? That is stopping you from moving forward. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻikai ke u tuʻu au. The apostle said, "I'm not stopping. ʻOku ou kei ʻalu pē au ia. Kei mafao pē ʻeku nima ki muʻa. I'm going. I'm reaching out. Kei mafao atu pē ʻeku fakakaukau. I'm reaching out." He ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ou tokanga ki ai. Because that's only one thing ʻIkai toe ua e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻaposetolo. Not two. The apostle doesn't care about two things. ʻOku ou fie kole ki he tokotaha kotoa pē. And I want to ask every person tonight. Naʻe ʻi ai ʻa e lea naʻe ʻomi kiate au ʻi he uike ni. There was a word that has been given to me this week. Ko e foʻi lea, And the word, kuo ke fanongo pē koe ki ai. You've probably already listened to it. Sai ange talangofua ʻi he fai e feilaulau. Obedience is better than sacrifice. Pea u ʻalu holo pē ʻoku ou feinga ke ngalo kau foki au ia ki he lēsoni kuo ne hanga ʻo ʻomai kiate au. I tried to forget about it, but it kept coming back to me. ʻAlu ʻalu pē ʻa e lea ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho ni, kei fanongo pē au ki ai, sai ange pē ʻa e talangofua ʻi he fai e feilaulau. This word has come to me strongly. Obedience is better than sacrifice. Pea teʻeki ke tau fakaʻosi he efiafi ko eni. But before we finish tonight, Ko ʻeku kole fakamolemole. I want to apologize. ʻOku ʻi ai ʻetau laʻi pepa polokalama. We have a program. ʻOku ou saiʻia ange au ia ke tau maʻu e taimi. I want us to get here on time. Saiʻia ange au ia ai ʻi heʻetau maʻu e meʻakai. Then when we have food. Pea kapau ʻoku ta kuki. And if you are cooking, Teʻeki ke moho ʻeta kuki. Before our food is cooked, ʻOku sai ange pē talangofua, mate sitou, lele taua ki he lotu. Turn off your stove, come to church. Tuku pē koe he ʻoku ʻilo pē ʻe he ʻOtua. Just leave that because God knows that. Ko ʻeta haʻu ʻa taua ki Saione. When you come to Zion, He ko e meʻa pē ia ʻoku mahuʻinga ai. That is the most important thing. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ia pē The word of God is the most important thing. Kātoa e ngaahi meʻa ko ē, ko e veve ia kiate au. Everything else is rubbish to me. Fakamolemole atu kimoutolu ʻoku mou fai feilaulau. I apologize for those who are sacrificing. Feilaulau ia. The sacrifice is beautiful. Fai mai pē ʻOtua kiate au. But God is speaking to me directly. Fakamanatu pē ʻa e lea ko eni. Esi, remind them. ʻOku kei sai ange pē talangofua ia. Obedience is better than sacrifice. He fai e feilaulau. Ko ʻeku laveʻi mei he fonua tupuʻanga ko ē ʻoku ou tupu ai. I know the country where I've grown up. ʻOku ʻi ai ʻemau kau lotu ia ʻamautolu. We have some of the people in our church. Taimi ʻoku fai ai ko ē malanga. When the preaching starts, Nau fonu pē mautolu ʻi tuʻa. They are all outside. Nau ngāue pē mautolu ia. They are working. He ʻoku mau ʻilo pē mautolu ia ʻe tāpuakiʻi mautolu he ʻOtua. Because they know that God is going to bless us. Ko e anga ia ʻemau fakaʻamu mo ʻemau fakakaukau ia. Because that's what we were thinking about. ʻOku sai ange talangofua ia. Obedience is better ʻI he fai e feilaulau. than sacrifice. Ko ia ko ʻeku pole eni kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. So I want to challenge us tonight. Tau fakamamaʻu ki he meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga. Let's be more focused on what's important. Kapau ko e folofola ʻoku mahuʻinga. Let's be more focused on the word. Tau tulituli tautolu ki ai. Let's start chasing after that. Liʻaki e meʻa kotoa pē. Let go of everything. Tukuange e meʻa kotoa pē. Let go of everything. Tuku pē ia ai ke pehē. Just leave it like that. Haʻu taua ʻai e meʻa ʻoku mahuʻinga. You come, let's do what is important. Fēfē ke tau pasipasi fakalāngilangi. Let us give a hand to the Lord. ʻOku lelei ʻa Sihova. God is good. Maʻu ai pē. All the time. Ke tāpuekina kitautolu he ʻOtua. God bless us. Meʻa pē taha ʻoku mahuʻinga. Only one thing is important. ʻIkai ke toe ua ia. Not two. Meʻa pē taha ʻoku mahuʻinga. Only one thing. Ke tau taha. That we be one. ʻUluaki ia. First. Ua. Second. Tokanga pē kia Sīsū, he ʻoku taha pē ʻa Sīsū. Focus on Jesus 'cause he's one. Kapau te ke tokanga mei hē kia Sīsū. If you focus from this side, Tokanga mo ē kia Sīsū. this person focus to Jesus. Tokanga atu mo au heni kia Sīsū. And I focus to Jesus. Ko ʻeta aʻu pē ki ai ʻoku ta taha. When we get there, we are one. Ka kapau te ke tokanga koe ki ha Sīsū kehe hē. So if you're worried about one Jesus there, another Jesus there, He ʻikai pē ke ta toe fetaulaki kitaua ia. we won't ever meet. Ka tuku muʻa ke ta lea fakataha mo e ʻaposetolo. But let us speak together with the apostle tonight. Meʻa pē taha. Only one thing. ʻOku ou tokanga au ki ai. I do focus. ʻOku ʻi ai e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua. There's a calling of God. ʻOku ʻikai ko ha ui māʻulalo. It's not a low calling. ʻOku ʻikai ko ha ui noaʻia. It's not a just whatever kind of calling. ʻOku ʻikai ko ha ui fakataimi pē. It's not only for a temporary calling. Ko e ui ko ē ʻoku fai kiate kitautolu. The call of God in our life is two. ʻOku ua pē ʻa e ui ʻoku fai kiate kitautolu. There's only two. Ko e ui pē ke tau ʻalu ʻo fai ʻene ngāue. Call us to go do his work. Ko e ui fakaʻosi. And the last call. Foki mai ki ʻapi. Come back home. Toe fanongo mai. Listen. ʻOku ou sio au pea ʻoku ou fakamamaʻu ki he ui, I see and I focus ki he ui māʻolunga ʻa e ʻOtua. on the high calling of God. Hangē kiate au kuo ofiofi e taimi ia ke foki ai e ʻaposetolo. I noticed that the apostle's time is coming to an end. Hangē kiate au kuo fakamāopoopo mai ʻene ngāue ʻaʻana ia. He's starting to conclude all his work. Kuo ne fakatokangaʻi ʻene ngāue kotokotoa pē ʻoku fai. Because he has realized all the works that he has done. He ʻikai ke ne lava ia ʻave kotoa ʻene ngāue. That is not going to be taken over. Kuo pau ke ne fakangangana mai e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko ia. Some things are going to be dropped behind. Fakamāopoopo mai ʻene tokanga, ʻai pē meʻa taha. And then he concludes and says one thing. ʻAi pē meʻa taha. He's doing only one thing. Ko ia ʻoku ou haʻu mo e fekau ko ia kiate kitautolu. Therefore, I bring this message tonight. Tokoua, tuofefine. Brothers and sisters, ʻOku vave ʻa e foki mai hotau ʻEiki. Jesus is coming back soon. ʻAi e fili ke pau. Make your decision. ʻAi e fili ke pau. Make your decision right. Kapau ko ia ko e koloa ia. And if that is the treasure, Kapau ko e ui māʻoniʻoni ia. if that is the calling, Kapau ko e meʻa ia. if that is the thing, Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau mate ai ki ai? how come we do not die for it? Ka tau ʻalu ʻo lavelavea he ngaahi feituʻu kehekehe. We will be hurt all over the places. Pea ʻosi ko ia ʻoku ʻikai ke hano pale ia ʻoʻona. And there is no treasure, there is no price. Kae fakamoleki pē he meʻa pē ko eni ʻe taha. But let us spend time. Ke tau haʻu pē ʻo fakatokanga ki he tama ko ia. Let us focus ʻOku ne fai e tātuku ki heʻetau moʻui ʻapongipongi. on the person who does the final calling. Ko e fakaʻosi. Lastly, ʻApongipongi. tomorrow, ʻE kaka hake ʻa Sīsū Jesus is going to climb to the cross. Pea ko e ngāue eni te ne fai mai kiate kitautolu. And this is the work that he's done for us. Talamai ʻe Sīsū he kolosi. Jesus said on the cross, Ko e ʻaho ni, Today, te u mafao atu hoku nima. I am going to reach out my hand. Ko hoku nima ē, ʻe ʻalu ki Tonga. And this is my hand. Ko hoku nima ko ē, te foka ʻalu ki ʻAmelika. It's going all the way to America. Pea ko e feituʻu kotoa pē ʻi māmani. Everywhere in the world. ʻOku ou mafao atu hoku nima. I am going to reach out. ʻOku ou mafao atu hoku nima. I'm going to reach out my hand. ʻOsi ʻosiʻingamālie ia. And that is the all. ʻIkai toe ha koloa ʻi langi. There is nothing, no treasures in heaven. This is all of it. Talamai ʻe Paula. Paul says, ʻOku ou mafao atu au he koloa. Reach out the treasure. Ko e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua. The high calling of God. Meʻa pē taha ʻoku ou tokanga. Only one thing that I care about. Fakamamaʻu pē ʻeku sio. Is that I focus Ki he ui mai ʻa Sīsū. on the call of Jesus. Ko eni ʻoku mafao atu hoku toʻukupu nima. Here is my hand reached out to you. Ke aʻu ki he tokotaha kotoa pē. So they may reach out everybody. Ko ʻene ʻalu atu hoku nima kiate koe. When my hand reach out to you, Kapau ʻoku ke mahamahaki, if you are sick, te ke moʻui. you will be healed. Kapau ʻoku ke loto mamahi, If you are angry, te ke fiefia. you will have joy. Kapau ʻoku ke pōpula, te ke tauʻatāina. If you are a prisoner, you will be free. ʻOku mafao atu e nima ʻo Sīsū. The hand of Jesus is reaching out Ki he tokotaha kotoa pē. to every Kole ke tau pasipasi fakalāngilangi Let us give a hand to glorify God. ʻOku ou fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē ke kātaki hake ki ʻolunga. May I ask everyone to please stand to your feet? ʻOku ou kole ki he kau hiva ke nau fili mai ha foʻi hiva ʻe taha. And I ask the worship team ʻA ia ke tau ʻosi ko atu e pole ko eni. And I want to challenge you tonight. Fēfē ke ke fakakaukau ki he ʻOtua mo ʻene ʻofa? Can you think about the love of God? Fakamāopoopo mai hoʻo fakakaukau. Bring your thoughts together. Ke taha pē meʻa mahuʻinga ʻi he efiafi ko eni. There's only going to be one important thing tonight. Ke tau ʻai ke fakapapauʻi he efiafi ko eni. So that we could make sure Ko Sīsū Kalaisi ʻa e moʻui kiate kitautolu. that Jesus is life for us. Ko e meʻa pē ʻe taha naʻe tokanga ki ai ʻa ʻAposetolo. There was only one thing that Pea ko e meʻa pē ʻe taha te tau feʻofoʻofani ai. And that is the one thing that we would love one another. Ko e taha pē hotau ʻOtua. Because our God is one. Tau hiva mai ki he foʻi hiva ko eni. Let us sing a song. Ka ʻoku ke fiemaʻu e nima lelei ʻo e ʻOtua ʻoku mafao atu ʻi he efiafi ko eni. If you want the hand of God, which is reaching out tonight. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke aʻu atu e nima fakamoʻui ʻo e ʻOtua kiate koe. If you want the healing hand of God, ʻAtā e ʻōlita maʻau. The altar is open for you. Haʻu ke tau hanga hake ki he ʻOtua. You could come. Pea ke tau lea hake ki ai. And we say to him, Mafao mai ʻEiki ho nima kiate au. God, reach out your hand. ʻOku ou fiemaʻu koe. I need you. ʻOku ou tui ʻoku ou fiemaʻu ho nima. I believe I need your hand. Ka ʻikai tatau ia mo ʻetau fiemaʻu e nima lelei ʻo e ʻOtua ke ne ala mai kiate kitautolu. But it is not the same when we need Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku tau tokanga ki ai. That is the one thing. Ko e meʻa pē ʻe taha. That is the one thing. Te tau foki mo ia ki ʻapi he efiafi ko eni. And we're going back with tonight home. Te tau foki. We're going back. Mo e nima lelei ʻo e ʻOtua. With the good hand of God. Tuku ange ke ne mafao mai kiate kitautolu. That is going to reach out to you. Ko e meʻa pē ʻe taha. Only one thing. Te u foki mo ia ki ʻapi he efiafi ko eni. That I'm going to go back tonight with. Te u foki pē au ia. Mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene ʻofa. I'm going to go back with Jesus. Te u foki mo ia ki ʻapi he efiafi ko eni. I'm going back tonight. Ko e talanoa ia te u foki mo ia ki ʻapi. And that is the story I'm leaving tonight. Talanoa pē taha. Only one story. Te u foki pē mo e foʻi fekau ko eni. To go back to this message, one message. Fekau pē taha. ʻIkai toe ua e fekau ʻoku ou foki mo ia. Not two. ʻOku ou fili au he efiafi ko eni. It's your decision, your choice tonight. Ko e efiafi makehe ia ki hoku moʻui. It's a special night tonight. Hallelujah. ʻE mafao mai e nima e ʻOtua tapu mo ia. We want God's hand to reach out to us. Ke ne tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi. To bless us. Fakaafeʻi e kau faifekau ke nau kātaki kinautolu ʻoku nau ʻi muʻa ni. Fai ha lotu maʻa kinautolu. Come and pray for those who are in front. Taimi tatau pē ʻoku kei fai e hiva. Pea taimi tatau pē ʻoku ke fiemaʻu e nima lelei ʻo e ʻOtua. If you need the hand of God Ke mafao atu kiate koe he efiafi to reach out to you tonight. Angalelei. Lava mai ki he ʻōlita. Come to the altar. Fai ha tukupā ʻetau moʻui. Ko e meʻa mahuʻinga pē ia. Make a commitment tonight. Ke aʻu mai e nima e ʻOtua. So we get the hand of God. Ke aʻu mai ʻene fakamoʻui kiate kitautolu. Please take the glory. Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi. Satisfied. Hallelujah. To see you glorified. Mālō Sīsū. Hallelujah. Hallelujah. Fakaʻatā pē ho loto ki he ʻEiki. Open your hearts. Ko e fefine. Brothers and sisters. Pea ke lea ki he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. ʻE ʻOtua, ʻoku ou fiemaʻu koe. Mafao hake ho loto. Fakaʻatā hake ho moʻui. Open your heart tonight. Ko hono Laumālie, fakafetaʻi. Holy Spirit. Hallelujah. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Hallelujah. Mālō Sīsū. Hallelujah. ʻEiki ko. Hallelujah. Hallelujah. Teʻeki ke ʻalu ki ʻapi he pō ni. Before you leave tonight, ʻOku ʻi ai e meʻa makehe ʻoku tokanga atu e ʻOtua kiate koe. There's something special that God Hallelujah. Mahalo pē wants to say. ʻOku ʻikai te ke fakakaukau ki ai. Maybe you're not thinking about it. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fakaaʻu atu kiate koe. But I want to tell you. ʻI he ngaahi taʻu ʻe 40 tupu kuo hili. The 40 years ago. Naʻa ku fai tuʻutuʻuni ai ke u kakau ʻi he vaha noa ʻi Haʻapai. I've made a decision to swim the oceans of Haʻapai. Ko e anga ia hoku loto mo ʻeku fakakaukau. And that is what I thought in my mind. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻamanaki. There was no hope. Ka naʻa ku pehē pē au, ko e anga ia ʻeku toʻa, te u ʻalu pē au pea ka mate pea u mate. And I thought that this is how I'm like. If I go and die, I will die. Lolotonga ʻa e fakapoʻuli tuʻu e fuʻu vaha noa. And while it was stuck in the ocean, ʻOku haʻu ki heʻeku fakakaukau. Something came to mind. Kapau te u mate heni. If I die here, Ko e hā e meʻa ʻe hoko? What is going to happen? Kiʻi aʻu ʻo meimei haafe houa. It's nearly about half an hour. ʻI he loto moana. In the ocean. Pea naʻa ku lea ʻaki e lea ko eni. And I said this word. ʻE ʻOtua, fakamoʻui au. God, save me. ʻIkai ke fuʻu lōloa mei ai kuo u tuʻu he mata hakau. Not long from there, I started to reach the shore. Mahino kiate au ko e fonua. I realized that there is land. Aʻu mai ki he ʻaho ni. Today, ʻOku ou kei tuʻu he ʻaho ni. I am standing. ʻUhinga ʻi ai e taimi naʻa ku mafao atu ai ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Because there was a time that I reached out to the grace of God. Naʻe ʻikai ke u ʻilo te u faifekau. I didn't know I was going to be a pastor. Naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻeku ako fānau. I didn't know I was gonna have children. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ko hoku kahaʻu. I didn't know my future. Ko e taimi naʻa ku kakapa ai ʻo aʻu ki he ʻOtua. But when I reached out and I finally got God. Pea naʻa ne hanga ʻo design hoku kahaʻu. And he designed my future. Teʻeki ke foki ki ʻapi, ʻikai te ke ʻilo ko ʻapongipongi. You're about to leave tonight. You don't know about tomorrow. Sio ko e social media, ko e kiʻi talavou naʻe hiva, kiʻi tangataʻeiki, hiva holo he night club, hiva he faikava. In social media, seeing a guy who was singing in the nightclubs. Ne kiʻi vitiō mai kuo ne tā hono mafu he feinga moʻui. There was a video that showed that his heart was beating. ʻE haʻu pē ia ʻo mate. And he came and he died. Teʻeki ke kakapa ia ʻo aʻu kia Sihova. He didn't reach out to God. Ko ʻeku fakaafe he pō ko eni, he ʻikai ke u tukuange ko e faingamālie ni mai he ʻOtua. Not going to let go of the opportunity tonight. ʻOku ʻi heni e toʻutupu. There is youth here tonight. ʻOku ʻi heni e kau finemui, e kau talavou. There are young men and young women. ʻOku ʻi heni e kau tangataʻeiki. There are men that are here tonight. Hiki hake ho nima ki ʻolunga ʻoku ke fakaʻamu ke ke kakapa ke ke aʻu ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Lift up your hand if you really want to reach out to the grace of God. ʻOku ke fiemaʻu e kelesi ʻa e ʻOtua. And you want that grace. Teʻeki ke foki ʻo mālōlō. Before you go home and have rest. Pea ke maʻu e meʻatokoni. And after you have ʻOku ke fiemaʻu e kelesi ʻa e ʻOtua. That you need the grace of God. Ke ke kakapa ke aʻu ki ai. You reach out so to reach you. Hiki hake ho nima ki ʻolunga. And lift up your hand. Hallelujah. Praise the Lord. Ko e pō ia ko eni moʻou. This night is yours. Kole ki he kau hiva ke nau hiva mai ki he hiva. I ask the worship team to sing one more time. Hallelujah. Praise your wonderful name. Hallelujah. Kapau naʻe hiki ho nima ki ʻolunga. If you lift your hands up tonight, ko e pō eni ʻaʻau, pō eni mo koe. It is yours. Fēfē ke ke tukuange ho nofoʻanga. Can you please let your seat go? Haʻu ki lalo. Come down. ʻOku lahi e kelesi ʻa e ʻOtua. The grace of God is so much. ʻOku lahi ʻene ʻofa. His love is so much. Ke fakamoʻui koe. To heal you. Ke ʻi ai ho kahaʻu. So that there can be a future. Ke ʻi ai e monūʻia. There can be a blessing. Ke teuteu maʻa e taha kotoa pē. That is prepared for everyone. Kau ai koe, kau ai mo au. You and I. Haʻu ki he ʻōlita ʻi he pō ni. Come to the altar. Hallelujah. Hallelujah. Tā tuʻo taha, pekia naʻe fai ʻe Sīsū. Hallelujah. ʻI ai, naʻe hiki ho nima ki ʻolunga. If you lifted up your hand tonight, please come forward here. Haʻu ki he ʻōlita. Come to the altar. Hallelujah. Teʻeki ke ʻalu ki ʻapi, ʻofaʻi koe ʻe he ʻOtua. Ke tāpuakiʻi koe. Hallelujah. Kiʻi miniti pē taha. Haʻu ki he ʻōlita ʻi he pō ni. Come to the altar. Hifo mai pē mei ʻolunga, kiʻi miniti pē taha. Teʻeki ke tau foki he pō ni. Before we go back home tonight. Praise your wonderful name, Lord. Hallelujah. Kapau naʻe hiki ho nima ki ʻolunga, ko ʻeku fakaafe atu maʻau. If you lift up your hands tonight. Hallelujah. Praise your wonderful name. Hallelujah. Praise your name. mai. ʻEku fiemaʻu. Haleluia. Sīsū ē, hoʻo kelesi ʻoku feʻunga. Sihova, ʻoku ʻikai haʻo toe tatau. Praise your wonderful name. ʻOtua haohaoa, ko koe pē ʻeku meʻa kotoa. Praise your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah. ʻI he pō ni ʻoku ou ongoʻi e meʻa ʻoku fai he Laumālie. Tonight I can feel what the Holy Spirit is doing. Tau kamata lelei he pō ni. We start good tonight. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku tuʻu he ʻōlita he pō ni. Some of you are standing in the altar tonight. ʻOku ʻi ai e meʻa naʻa ne taʻofi tuʻu koe ho kakapa ke aʻu ki he ui māʻolunga ʻa e ʻOtua. There is something that tried to stop you reaching out to God. Ke ʻosi takai holo koe ia. You've already went around. Ko e pō ni. But tonight, ʻoku ke aʻu koe ki he ui ko ia. You have reached that calling. ʻOua te ke hola mei ai. Do not run away from that calling. ʻOua te ke liʻaki e ui ko ia. Do not let go of that calling. Ko e ui ia te ke monūʻia ai. That is the calling that you will be blessed by. Ui ia te ke fakaʻosi ki ai. That is the calling that we need to Ko e ui ʻa e ʻOtua. Is the calling of God. Angimui mai ki he kiʻi lotu ko eni te u fai. Repeat after. Hallelujah. ʻEiki Sīsū. ʻEiki Sīsū. Ko au eni ʻi ho ʻao. I am in your presence. Kuo u fanongo ki hoʻo folofola he pō ni. I hear your word tonight. Meʻa pē taha. Only one thing. Meʻa pē ia ʻe taha. Kuo ke fakangaloʻi e ngaahi meʻa kimui. Kau mafao atu ki he ui māʻolunga. Pea ʻoku ou tuʻu he pō ni, ʻoku ou mafao atu ki he ui māʻolunga. Ko e ui ʻa e ʻAfiona. Ko e ui ʻoku māʻolunga. Ui ʻoku makehe. Hoʻo ui mai kiate au he pō ni. Pea ʻoku ou tali ia. Mālō ʻEiki, hoʻo fai au. Hallelujah. Mālō hoʻo lea mai kiate au. Hallelujah. ʻOku ou tali hoʻo ui he pō ni. Hallelujah. Mālō ʻEiki, te u lalaka atu ʻi hoʻo ui. Pe ko e hā pē meʻa te ke ui ki ai au, te u lalaka atu ai. He ʻoku ʻi ai pē tāpuaki. ʻĒmeni. Tamai, mau fakamālō atu kiate koe he pō ni. Hallelujah, hallelujah. Niʻihi ʻoku nau tuʻu he ʻōlita, nau poletaki koeʻuhi ʻoku nau kakapa ke aʻu atu ki he ui māʻolunga ʻa e ʻAfiona. Tuku ke nau foki mo e ui ko ia ki ʻapi. Tuku ke nau foki mo e ui ko ia ki honau ngaahi ʻapi. ʻOua naʻa totoʻo ia mei honau loto. Ka tuku ke malave ia ʻi loto heʻenau moʻui. Pea hoko atu ʻenau moʻui ki he ʻAfiona mo e ngāue ʻoku ke ui ki ai kinautolu. Pea ke tāpuekina kinautolu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mou meʻa atu ki homou ngaahi nofoʻanga. Te u Please be seated. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Kātaki pē he fakalōloa, ka tau fiefia kotoa pē heʻetau aʻusia e kātoanga. Huufi ʻetau konifelenisi fakaloto fakavahefonua ʻAositelēlia ʻi he taʻu 2026. ʻI he efiafi ni, tau fiefia koeʻuhi ko e folofola naʻa tau toki ʻosi fanongo ki ai, kai mo inu ai hotau laumālie ʻi he efiafi ko eni. Kāinga tui, efiafi ni, kātaki pē he fakalōloa, ko e kau fefine ʻi hoku tafaʻaki, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi meʻaʻofa. Koeʻuhi ko e tangataʻeiki palesiteni, naʻa ne tūtuuʻi ʻa e folofola ʻi he efiafi ko eni, pea ʻoku muimui mai ai e taki e WM ʻa e kāingalotu Logan, ke fai ha foaki, koeʻuhi ko e tangata ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ai ʻa Esilome, ʻOku foaki atu e meʻaʻofa ʻi he efiafi ni pea mo e fiefia lahi ʻa e kau fefine mei he kāingalotu ʻo e vāhenga Lōkani, pea mo e ʻofa lahi kiate koe pea mo e fuʻu taʻu ngāue ʻo e taʻu ko eni. Ke kei ʻomi ha ivi pea pehē ki ha mālohi kiate koe. Sino moʻui lelei. ʻAtamai manatu. Ke ke fai ʻaki e fatongia, ko hono tataki kitautolu ʻa e vāhenga fakakātoa ʻAositelēlia, pea mo hono fakalele ʻo ʻetau ngāue ʻi he vahefonua ko eni. Ko ia ai, ʻoku ou kole ki he matanga ke mou foaki mai ha pasipasi, pea ʻoku ou kole ki he Palesiteni ke ne meʻa ki muʻa, pea ko e kiʻi sila pē ʻoku teuteu pea mo e kiʻi matalaʻiʻakau ke fakahoungaʻi ʻaki e folofola ʻo e efiafi ni. Pea mo e ʻofa lahi atu, leveleva e malanga ke tatau ai. Tau toe fakapasipasi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole pē ki he, kuo ʻosi ʻetau polokalama, ka ʻoku ou kole pē ki he youth ke nau kiʻi taimi pē heni, ko e taki e youth ke mou kiʻi sio pē ki he ngaahi meʻa kotoa, ki he kiʻi meʻa ʻoku tokanga ki ai. Ka ko ʻetau tuliki hoko, ko e holo ʻi he tafaʻaki ko ē, ʻoku ou kole atu ki he kau Vikatōlia, pea mo e kau Brisbane, Senē, pea pehē ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, ko e tuliki ko ē mou lava atu ki ai, ʻoku ʻi ai e meʻatokoni mei ai. Ko e kau Brisbane, mou kiʻi tali mai moutolu he tuliki ko ē, ʻe toe fai mo ʻetau kiʻi fakataha ia ʻatautolu he tuliki ko ē. Tau toe fakapasipasi ki he ʻEiki. Kole ki he kau hiva, maʻu ha kiʻi foʻi hiva ʻe taha, ka tau ngāueʻaki e matapā e tuliki ko ē, kole ki he kau faifekau, nau lava mai pē mo nautolu ke tau hoko atu ki he tuliki ʻe taha. ʻĒmeni. Give me your hand. Let's agree together with all of our enemies stumbling at your feet. For what we have done on earth should be found in heaven. In the name of Jesus, Satan has to flee. Together with all our enemies stumbling at your feet. For what we have found on earth should be found in heaven. In the name of Jesus, Satan has to flee. We've got the power in the name of Jesus. We've got the power in the name of the Lord. No century. Tāmeʻa Vaʻa Victoria, mou kātaki mai. ʻIo mo e kau youth ʻo te Mōkai, mou kātaki mai ke fiemaʻu moutolu he tokotaha taki youth. Like you said, ke kau Tāmeʻa Victoria. ʻAlo tangi ke u tako taki nau foki mai. Victoria Band, mou foki mai, ʻo te Mōkai.